U heeft het gehoord van de begeleider. Ze heeft in zekere mate duidelijk aangegeven dat disi na a tori san e psa nanga disi na a tori san no mag psa. Ini a term fu unu, un no man taki a woord dati tumsi furu, un e taki en nanga code, omdat we het niet stimuleren, maar den denki san kon na a man ede, a no gewoon. Un arki ook tu wan tra brada leki fa mi ben taki na bigin san ben leg un uit, sanede meki a teki a stap fu meki a tori disi kan kisi pikin moro libi, èn kan kisi moro podium fu moro sma kan yere san e psa. Na tapu wroko mi ben de. Dan now, 3 yuru mamanten. Dan, yu sabi neti, tapu a wroko a rustig even. Dan mi bereken, nee, kon mi luku even tapu Facebook. Mi e scroll, mi e scroll. Dan mi go tuka nanga, oké, mi tuka nanga wantu sani. Dan now mi go tuka nanga a geval fu a boi. Mi si wan sani e psa, dan pisten di mi si a sani, dan wan tron, wan tron son. A sani taki ma dan tan. Dan mi go leisi. A pisten mi e leisi a sani. A san mi e taigi yu dya tok, papa. Ala mi skin e gro. Ai, ala mi skin e gro. Mi go leisi te mi kba, mi luku den foto. Dan direct mi go luku den comment. Tapu a moment dati, wantu sma ben comment kba. Ma dan den sma san e comment e gi no power begi en so, yu sabi tok. Ma dan now, mi bigin taigi den sma taki a fasi fa a sani disi de tok, mensen. A no fu taigi a man fu begi of fu power. Ma mi denki a de moro dan dati. Dan so mi si wantu sma srefi bigin power mi tapu a systeem dati, e taigi den sma taki no, un power a man, yu sabi tok. Oké, wan lo sma reageer kon taki den gi den nummer, den sma san ben wani gi yepi. Na so a sani kon, mi srefi mi bel bel, suku sma chat. Na so yu si mi kon bel yu, mi kon seni a sani gi yu taki, ei, want mi sabi taki yu na man fu a strati èn dan yu srefi na man fu a ghetto èn a man na wan boi fu a ghetto. Pe a man de ini a systeem, a man bruya, a man no sabi san a man mus du, toch? Mi taki, ei, kon mi seni a sani gi so wan man, yongu, want a man kan de, a man kan luku san a man kan du. Dan so yu si mi kon seni a sani gi, dan yu no plei tu, yu reageer direct, yu srefi meki wroko fu en, taki a sani kon so fara. Nownow de, kon miti a tante, kon miti Pepi, yu sabi toch, nanga ala den tra man san langa wan anu te leki now. Wan tra brada srefi ben yepi den man ini a systeem, dan te leki now taki un doro dya, yu sabi toch. Di un doro of di a sani poti tapu a Facebook, san na a firi san yu kisi, boiti fu go ini a tori disi? Dus san na a sani, a sani san meki a sani trigger mi moro, omdat a ervaring san a man uit drape, toch? Dan a pijnig mi, omdat mi sabi fa a de. Yu sabi toch? Mi sabi fa a de te yu de ini so wan probleem. Mi no wani go echt dipi tapu en, ma a sani na bijna mi krei, want echt mi skin gro. Di mi leisi a sani, èn a ben de wan persoonlijk sani, dan mi skin gro, èn mi firi en. Dus tapu a moment dati, mi firi precies leki fa a man firi, leki nanga mi a sani psa. Dus daarom, mi no plei, mi suku wan fasi taki, ei no, a man disi un mus langa wan anu gi a man. San na langa anu san de fanowdu? San de fanowdu, oké. Dan mi o leg uit even. Mi nanga a man taki, èn san mi srefi e si, a man, a situatie san a man de, toch? A sfeer drape pe a man e tan na tapusei, nanga den sma, a man srefi leg uit kba. A situatie no bun. Èn a man no abi en bun drape. Èn a sfeer srefi, a man de ini a sfeer omeni yari, toch, meki omeni sani mee, dan a man persoonlijk srefi taigi mi taki brada, a no fu a fasi yere, ma efu a de mogelijk, taki voorlopig mi no de drape moro, efu wan fasi kan de taki, ei, mi kan feni wan gelegenheid ini a foto, toch? Dan a o moro bun. Ma nownow de, mi no wani go drape. Èn na sem san misrefi ben denki tu. Want dan a situatie san a man de drape meki omeni sani mee, èn dan nanga a heri sfeer te a man de drape, dan a man e stress moro. Dus a o moro bun efu wan fasi kan de, wan yepi kan de, kon miti a man taki a man feni wan fasi, a man na 22, a man leg mi uit taki efu a man feni wan wroko, taki a man kan wroko, toch? Dan a man, a o de wan yepi gi a man. Ya. Wantu man e teki a sani disi leki wan wroko tapu Facebook, want dan ook tu kon yere wantu sma e seni bericht go gi a man. Ya. Wantu sma ook tu e plei leki alsof na den na a contactpersoon. Juist. Yu kan stress a pisi dati puru gi unu, leki bruya no kon ini a systeem disi. Juist. Wan lo sma de, leki fa yu taki, werkelijk. Maar nownow de, toch, san wi e taki dya, efu yu wani bereik a man echte srefi, na via a kanaal disi. Yu sabi toch? No wan tra presi, of persoonlijk a nummer fu a man de, a man abi wan nummer san yu kan bereik a man tapu en, yu app a man persoonlijk, toch? Dan sowan fasi yu kan bereik a man tapu a juiste fasi efu yu wani langa wan anu gi a man. Ya. Fa un mus si a tori disi, leki wan normaal tori, leki wan extreem tori, leki wan serieuze tori, leki wan span tori, sortu tori un kan poti, onder sortu nen un kan poti? Na wan zeer serieuze tori. Omdat a situatie san a brada de nownow de, toch? Yu mus si en so leki, mi no wani taki en puur, ma un mus gi Gado tangi tak' un feni a man de dyaso nownow de nanga unu. Want het kon anders hebben afgelopen tak' tide dei na yere un ben yere of un ben si. Omdat di mi si a sani tu, dan a sani, a man poti a sani 3 uren geleden. Èn a 3 uren geleden san den sma bigin reageer, toch? Mi chat a man, mi suku, toch? A 3 uren geleden dati. Omeni sma meki moeite, no wan sma no ben man bereik a man. Stel je voor, leki fa furu sma du na fesi, den man poti wan video of den man share wan sani, dan baka dati dan den man go du a sani. Yu sabi toch? Un gi Gado tangi tak' a no doro so fara. Di a mamanten dati, a sfeer fa a man ben de, a fasi fa a man ben de, kon tak' a man ben de onderweg kba, omdat a mamanten di a man poti a sani, dan a man srefi, na suku den man go suku a man. Èn di den man feni a man kon, den man taki nanga a man, na taki den man e taki nanga a man, e begeleid a man, e suku fu hori a man ini a rust. Baka dati toch ete a man feni wan kans gwe baka, den man tyari a man kon baka. Dus a sani a no wan pleiplei situatie, na wan serieus sani. Yu sabi toch? Na wan serieuze sani. Dus mi e taki en, efu wan sma wani yepi a man, fysiek, zowel begeleiding, toch? A man abi en fanowdu, a man abi sma fanowdu fu taki nanga a man, fu sori a man san na a systeem, sabi toch, tyari a man kon ini a krin fu a libi baka. Omdat wan sma sa poti tapu ini en ede taki a o go kiri ensrefi, toch? Yu no mus si en leki, te yu o taigi a man taki ya, yu no mus kiri yusrefi, tapu a moment dati a man no e ferstan yu. Omdat a man gwe kba. Yu sabi toch? A man gwe kba. A man de dya ete, ma a man no dya. Dus fu tyari a man kon baka, a no wan gewoon sani. Dus a man abi begeleiding fanowdu, a man abi furu taki fanowdu, nanga yepi. Tak', vooral efu a man kmopo ini a situatie drape, mi e taki en baka, kon ini wan tra sfeer, dan so un kan tyari a man go moro fara. Un no man libi a man, omdat luku no, er zijn sma san misrefi sa persoonlijk bunbun. Te nanga a dei fu tide wi e taki en, efu un ben man tyari a man, efu un ben man, a moment san a man poti a sani, no wan sma no feni kans fu tyari a man kon, brada. Èn a man du en, èn a man gwe. Èn a mati, mi kan taki a mati ben de wan legend. Yu sabi toch, want a mati yepi furu sma. A mati yepi mi persoonlijk srefi tu. Ma di a man poti en sani, no wan man no feni kans fu yepi a man. Èn a man dede, brada. Dus tak' un tyari a man, tak' un feni a man disi kon, a man poti a sani, Gado yepi a man tak' a man no gwe, toch? Na wan bun sani, omdat wan sili fu lasi wan libisma, toch, winsi yu nanga a man no famiri, ma a man na wan libisma. Ala libisma san de tapu grontapu belangrijk. Yu sabi toch, efu un lasi wan sma, na wan lasi, a man dati no e kon noiti moro. Èn te wan sma de ini sowan fase, efu yu kan yepi en, toch, fa yu kan yepi en, dan efu yu kan, dan a bun taki yu langa wan anu gi a man.